Ini sebelah kiri proses perbaikan yang sambil nih terus udah goncang, udah mangkok-mangkok segala nih mangkoknya tadi goncang. Ini barang baru udah goncang semua tuh. Oke, kita berikan pada timbul dan tidak goncang lagi nih. Hujannya baru pun udah goncang habis nih. Mangkok ada lapang. Tuh, pada goncang. Oke, kita berikan dulu menjadi pada goncang lagi nih render. Oke, sebelah kiri. Ini proses perbaikan sebelah kanan, udah goncang, udah mangkok-mangkok segala lapang nih mangkoknya. Ini bola-bolanya nih masukkan. Kada goncang habis. Ini pun kasih tokok-tokok semua perbaikan. Ini terotnya, ini boljonya. Belum lama diganti udah goncang semua kakinya. Habis itu tokok-tokok semua nih. Oke, kita berikan dulu menjadi pada enggak goncang lagi. Sebelah kanan tuh yang stabil. Oke. Ini sebelah kiri udah siap perbaikan semua, tinggal pasang nih. Nah, di stabil padat. Oke, alhamdulillah siap perbaikan tadi di toko bengkel sebelumnya. Nih gua jadi padat ini. Tak bengkok lagi kok tadi. Goncang habis. Oke, siap perbaikan tuh pantat timbul. Oke, ini taruh siap perbaikan. Tuh, kita angkat pun tes angkat. Ah, tak lurus dia. Oke, tak mau goncang lagi. Tadi goncang habis. Nih, render padat. Oke, sudah saya tinggal pasangan sebelah kiri. Kanan udah siap perbaikan, tinggal pasangan nih. Nah, yang stabil bagus ini. Padat tak saya goncang tadi toko orang. Nih udah siap perbaikan. Oke, ini terot yang udah siap perbaikan. Tuh, siap perbaikan pantat timbul. Oke, kita angkat pun tetap lurus dia. Ah, ini mangkok-mangkok yang pecah udah kita ganti mangkok terotnya. Jadi tidak boleh tokok di press memang wajib buka mangkoknya nanti. Oke, ini boljen tuh siap perbaikan. Pantat timbul. Oke, alhamdulillah selesai sebelah kanan satu set.